Yağmurları gözlerinden akan yaşlar gibi tuzludur Gobiçül'ün. Gözlerin kadar ıssız. Gün vakti nefesin kadar sıcaktır rüzgarlar. Gecesi yüreğin kadar soğuk. Güneş ıssız çölü yakıp kavururken kayaların arkasına saklanan, hiç erimeyen buzlarla teselli olmak düşerdi bana. Benden ne istersin Noyan? Gözlerinin ıssızlığında kaybolmak, nefesinin sıcaklığında erimek isterim. Yarın şehzadeyle işim bittiği vakit gelip seni alacağım. Beni bekleyesin. Nasıl özledim yiğidimi. İlk kez bu kadar ayrı kaldık birbirimizden. Vakit geçtikçe içimdeki hasret büyür. İnşallah tez vakitte sağ salim gelirler. İnşallah beyim. Lakin yiğidim de Dündar da obaya dönene dek korkularım geçmeyecek. Bilirsin. Şehzade olması kardeşime rahat yüzü göstermedi. Ne çileler çektik, ne badireler atlattık. Başına bir hal gelmesinden korkarım. Sağ olasın. Buyurun beyler, buyurun. Hayma Hatun, obanın meseleleriyle ilgili beylerimizle görüşmek istemiştir. Toyumuzu kendisi de uygun görürse, büyüğümüz olan Hayma Ana'nın idare etmesini isterim. Eyvallah Tuğtekin Bey.